біздің өлкеде сіздерге қандай қызықтырған тармақтар болса, шо инвестиция салуға, біргелешіп іштеуге, жаңа екі тарапты пайдалы іштер жасағанға қандай қызықты тармақтарыңыздар болса, біз барлық шарттарды түзіп беруге даярмыз. Весьма рад встреча с вами в Берлине и возможности обсудить вопрос сотрудничества компании КНАУ с Кыргызстаном. Мы очень рады вашему высокому намерению открыть у нас завод по производству строительных материалов.